Ok ketheso kali. Ok ketheso jo. Bang pramon edon jo. Aphu ta ketheso kali rungkok he. তোমাকে চাই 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 থাকিবৰ মন, তোমাকে এবাৰ কাষত পাবৰ মন, এবাৰ আহা মোৰ কাষলে মৰম দি। Hello, welcome back to my YouTube channel. Jo, pini an ke nangchilo longchilo don atum. Ha April ko-an tarik na, tarik abang chetengni detlo, April along pen hedi, April achiklo pen channel nangchilo longle jo. Non nangchilo long abang non August achiklo anlo jo. Mane nanglut longlelo bon, nangchilo longlelo bon pulo ning matha ke hedi ta to. Nanglitum ahirjume pen, Arnam ahirjume pen si jo, ako nangchilo thu longpo lo. Anke laso ahut video nangvanpi longle, halaso ahut pen video nangvanpi longle alam abang ke phone, halaso phone abang ke hingno dak hangjang lo don atum. West kedam hedi, West kedam ma phone dak mat hingno dam dak lo. Ha pura ne vlog si monai dam ko-an ne ho. Tinta vlogs monai dam-etlo, upload longle lang. Amat anke septhang phridetlo. Anke hala ba phone hingno dak lo po upload longledetlo mati. Jo lapuson. Non ne rong si do, laso phone ke patumi, oh, pini Sunday. Patumi dik, patumi Saturday, Friday arni si laso phone abang ke endam. Anke laso phone ke jo, nangpaklang imu avedetlo, kaprek aphone avedet ma, kaprek aphone do pu asonte pachu pen ta neli video nangvanpiji, kaprek aphone do pu asonte ne kaprek aphone pen video nangvanpiji ta non ma kaprek, chulom pen ta kaprek aphone avedet ma video nangvanpi longledetlo. An pini ansi video puthot nanglitum pen ako nangkechetong thu long pu ya la jo. Kopai keme. Jo. Laso non kachinam ke laso phone ke pini ti don tu, Realme C55 pubon. Pubon ne lilo lalo. Realme C55. Nangpaklang imu avedetlo. Aphone ke unboxing ta. Ha, kaprek phone avedet ma. Nangpaklang imu avedetlo. Phone lo ya. Labang ke neli pisar atum hidi. Hala pu-an abang ke nelitum hidi. Oh, hala dak ke longle kanglem lo. So guys, hala dak mendu mama tong dune dam ingtung duk reng ha. Arni ta kesomo pen lo video monai pu, charge dun rong, charge dundet pen monai phit pulo ma, arni keso ekdom pu ma. Inghan ta konam. Ya, inghan si. Ya, inghan si. Inghan sak lulu. Dak mama tong dune dak lam lang. Amos aphan ri ti don do. Amos aphan tangka pi do ya. Hai. Oh guys, mendu angli chitlo ya. Alam abang ke madu ta avedet. Amos dui bon pu ave. Lake ha. DSLR boy. Mejang lo lo tomon chupha. Kya ha pu. Ya. Pumyong di ko nangmen he. Nong-e. Nong-e. Ke la ko abang ke thirklong. Thirklong kali. Pumyong. Tomon abang dak ri dome vik don tu. Pini ke first vlogs boteng le yo. So phone pen ke. Pini lapu pipi dom paklang po ne pung lang dun re no thang thang. No dam dilo thang klem kilo. Pung lang dun re no na na ton dai ne no hok dai ta ni so so li yo. Paklang pu ne back camera pen de. তোমাকে চাই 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 থাকিবৰ মন, তোমাকে এবাৰ কাষত পাবৰ মন, এবাৰ আহা মোৰ কাষলে মৰম। To Rongpi pu lang tho, DSLR men ta. Choi choi dong lagi le. Laso mo sa mo pelo kiri. Konat na toi dam lo de. Hang chinidunde. Achu chingtip dam pu le. Kiri dun ong lo anta. Hanang hem si ham re lo ni ke anta. Jilo mang de hapu ha. So guys, lapu langdun bom mo yo pu pen ye, ekdom pu inu basa ning turong ma ekdom di video munai tai ning samsi so ke. Lapu paklang pon bompo de. Oh, laso video ta munai munai detlo. Tamu upload ji bang dikdar sob dikdar sob li ne pine ke. Anet ke yo. Itum hem arum arai long. E talo thang. Ta level lo lagi. Phone chingki vok aphan ta. Chingki aphan ta chikat pong, chikat pong eh. Yo, anet ke halapu, hapu net pen hapu na thui netum hem lo. Ke. Data service video ya he. Sa ne phone chingki aphan ke lapu jenten chingki boy. Yo, dana ta kom hek ti yo. Ako. Pu alangli Ronghang sangho aphan nong e pajir-i pu. Ko ko. Yo. Nang dengdun ti. Ni so ongsi. Pi room sang yo. So. Aleng do hai ha. Pipi tong chithang. Sono pun. Nang ni video long the nang chiklang long nang chiklang de pin lang mi ong te. Adi hung tang ong cha jo hu. Mentu ni ke pang ele puta do puti. Oh, palang mi chet hoi ni pa. Oh. Jo video si klak li te tio. Jo. Hello guys. Chosing ting thiu lo. Hello guys, nohok li thekthedetlo. Non ladak mo pen amen dulong chevang thujuilo. Ke. Mo tum tum vang ni ke. Pro kali ma. Mo pen adim dak tumon ma umati mo pen amen du ha. Ke non arni samche lote. Volleyball pathudun pa. Pathudun de hita. Baklang pa ha. Sidi long ya tini tung ya volleyball pathu. Arni samlo pa volleyball pathupo. Okay. Hello everyone. Bro, bro. Oh, cepat duk video khila lo pha. Ball pam pilok lo. Khila po, khila ya team atum lo, ya non nang lo lo. Hai. Oi, jo choi lo. Jo, ball la munai lap lo, net ta munai lap lo, non ye khila po de hon ke ekdom pili apor bilo. Ke. Samlo khela dolo, game ni haidun et, game thom, oh, game thom haidun det pen, non last, dan phli chok pen, dan phli chok po pulo kha ya. Lai dan bang rem chok lo, rem chok ma khela ni dele. Ok, the so ali. Ni punu kelong bolo bo, khelang bo. Ok, ko lake, khelang ko. Ko ti lap lo ko. Ok, ko the sop jo. Pang pramon e don tem jo. Aphu ta kethe so le rung kok he. Oh, bhai. Jo, oh. Ko ding sop lo la. Thi sop wa. Wow, wow. Ang kethe yo. Oh, hapu ta lo tika ang ni. Pusi long thek maran ke. Ke la la ani ke la ni ke theklongle pilang ke la. Oh, ko kelongle ajir keding he. Buah ke la. Oh, ko kethe tan ko ke la. Jo. Jo tum pangpram ta un-e jo. Thepik, thepik ah. Oh, kali bhai ko nong vethik ke. Oh, kan cholongpo. Pen laso vlogs mai kangton pu pule. Kangton lo pu khan le sita. Yo, non aphi hem hedi. Solo, ok kethe, nipulu pha me to dampo hedi. Kelong bahari kethe so ali. Mane ke, nangpaklang laso video along si ako nangpaklang thu, nangpaklang pon thupin pu ma hedi ako nangpaklang le. Theklonglo bo mo pen ako. Pinong vi ok han cholongpo itum ke lang ok hedi. Hai, nelitum anatthu ke laso ok aphan ke hai pusi. Ipu nanglitum arong ke koson tong hang ne chine. So, tangte, mo next video along le puthot chetong thuna. Kali thalang thalang. La ne channel ke subscribe hedi, tengni ri lasi. Akimi lang mati neli channel ta lasi. Ke subscribe aphan, nang subscribe pi aphan bor-i tha. Ne, ko nang jirpi nang jirpo aphan share pi pon tha. To, pini video ke pon si kangton. Mo next video along le puthot chetong thuna. Bye bye.